Serseɣ wagi, wagi, bac ur tettwalim ara bien. Voilà. Azul fell-awen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, iṣreɛ-iyi yiṭij yakan. Qqimeɣ 5 dqayeq deg waman, fesxeɣ. D azɣal, d azɣal, d azɣal. Yeḥma lḥal. Ad yili Rebbi yid-wen kenwi dinna. Aman ulac, tuffɣa ulac, yerna lcovid. Voilà, sɛiɣ sin isteqsiyen i d iyi-d-yewwḍen, aql-i kecmeɣ-d i wakken ad d-fkeɣ tiririt, i wakken ad ten-kkseɣ deg ubrid. Amezwaru d yiwen yesɛa 36 iseggasen, yebɣa ad yezweǧ, yenna-d, ttqellibeɣ tameṭṭut i yesɛan 55 neɣ akter. Acuɣer i teḥwaǧeḍ tameṭṭut yesɛan 55 iseggasen neɣ akter? Yenna-d, axaṭer yemma-s ad tt-yerḥem Rebbi temmut. Yenna-d, ddunit-iw kamel ur sɛiɣ ara taḥbibt, ur sɛiɣ ara tameṭṭut, ur ssineɣ acemmek, ḥaca yemma i yellan di ddunit-iw, ḥaca yemma i ḥemmleɣ. Ala nettat kan i ssneɣ d tameṭṭut, tayri-w, tayri n ddunit-iw. Yenna-k, dɣa imi temmut yemma-s, ad tt-yerḥem Rebbi, atan yehlek, yufa-d iman-is weḥd-s, yebɣa ad yezweǧ, yenna-d meɛna bɣiɣ une femme mature, tameṭṭut i yesɛan 55 ans et plus. 55 ans et plus, d acu ara xedmeḍ yes? Yenna-d, xaṭer ma yella tesɛa 55 sna, atan ad tili akkagi am yemma, ad tesɛu leḥnana am yemma, amahat ad d-afeɣ yemma deg-s. Acu-nni teṭṭeqṭqeḍ, tuɣeḍ-t di lmux-ik, yemma-k yiwet i yellan, mačči snat. Ok? Tameṭṭut-ik mačči d yemma-k. Ma yella tettxemmimeḍ ttexmam-agi, atan ad tzewǧeḍ ṣṣbeḥ, ad d-tebruḍ tameddit, acku ulac tameṭṭut i yecban tayemmat. Mkul tameṭṭut tesɛa ayen i d-icudden ɣur-s ines nettat, mačči akk tilawin ttemcabint. Donc, yemma-k ad tt-yerḥem Rebbi, amkan-is di lǧennet. Ssarameɣ-ak ad d-tafeḍ tameṭṭut ukud ara temsefhameḍ, tameṭṭut ukud ad temseɛdaleḍ, tameṭṭut ara k-ifehmen. Ha-t-an ihi, tura d ayagi ara s-iniɣ i gma-tneɣ-agi i yesɛan 36 ans, 36 iseggasen, yettnadi tameṭṭut ay remplasin yemma-s, tameṭṭut ara yilin am yemma-s, ad as-iniɣ ulac ayagi, ur t-tettafeḍ ara. Ya lukan ad tnadiḍ s ccemmaɛt, ur d-tettafeḍ ara. Ilaq ad temlileḍ tameṭṭut, ad tt-tḥemmleḍ, ad k-tḥemmel, d nettat ara yessiwḍen ad ak-tessettu aqraḥ-agi-nni i tesɛiḍ, aqraḥ-agi-nni n tyemmat i k-ixuṣṣen. Wagi d asteqsi amezwaru. Niqal heggaɣ-d sin, tura atan, ala, j'enlève pas la bouteille. Xaṭer yella Photoshop, ẓriɣ ad truḥem ad tazzlem yakk. Ay d-ssufɣem deg lǧernan. Aql-i s umayu. Donc, la bouteille ad teqqim da. Twalam d acu tettɛassam? Mačči d ayen i d-qqareɣ i ken-iceɣben. Ihi, tagi tamezwarut, nniɣ-d llan, sɛan aṭas. Sɛiɣ sin iseqsiyen, finalement aql-aɣ mmektaɣ-d iseqsiyen nniḍen, donc ad ten-id-sedduɣ yakk-lli ɣef tikkelt. Af ayagi, am akken i d-nniɣ, ad ten-id-sedduɣ ass-agi, i wakken ad d-fkeɣ tiririt, ad ten-kkseɣ deg ubrid, xaṭer aṭas n wid i d-yettawḍen, aṭas n iseqsiyen i d-ttaṭṭafeɣ di Messenger. Aseqsi wis sin, tagi d yiwet n tmeṭṭut, tenna-k, a Sonia, acḥal ayagi-nni i ssneɣ yiwen, tenna-d, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi, tenna-d, yeqqar-d belli iḥemmel-iyi, tenna-d, netteffeɣ jmiɛ, mi d-issawel aql-i da, tenna-k, meɛna mkul mi ara s-iniɣ ad nezweǧ, ay d-yini medden ttmettaten, kemm tebɣiḍ ad tzewǧeḍ. Tenna-d, yettaf-iyi-d ssebba belli ḥeqqa ḥeqqa d lcovid i d ugur, ad as-iniɣ ala. Tenna-d, bɣiɣ ad ẓreɣ amek almi mkul mi ara nehder f zzwaǧ ireggel, u ma yella ur d-nehdir ara f zzwaǧ, atan urgaz amek i s-neqqar, il est bien, atan da, yettazzal-d. Ok? D acu ara m-iniɣ? Irgazen, atni dagi irgazen, ma d agla skaddbeɣ, da yi-d-skiddben. Irgazen, di tazwara, uqbel ad zewǧen, uqbel ad skecmen tameṭṭut di ddunit-nsen, ttḥwaǧen yiwet tɣawsa, ad issinen iman-nsen, nutni d acu-ten. Tis snat, ad ẓren d acu bɣan, d acu fi ttnadin. Tis tlata, ad walin ma heggan. Mačči kif kif yiwen ticki ur ixeddem ara, d acumur, ad yelḥu d yiwet, lakked ad yezweǧ yid-s. Ma yella ileḥḥu yid-s, ileḥḥu i wakken ad yesɛeddi lweqt, i wakken ad yettu iɣeblan-is, ad yettu uguren-is. Maca, ma d agella yezweǧ yid-s, ilaq ad yili ihegga i wakken ad tt-iqabel, ad iqabel lmeṣruf-is, ad iqabel uguren-is, ad iqabel dderya-nni ad yesɛu yid-s, ad iqabel tamɛict ara s-yefk. Akka, ihi, ilmend n wayagi-nni, irgazen neɣ ilmeẓyen i ileḥḥun d teqcicin di berra, leḥḥun i wakken ad sɛeddin lweqt, leḥḥun i wakken ad argun, leḥḥun i wakken ad ssirmen i uzekka neɣ i yimal yifen tudert d ddunit i sɛeddayen. Bac akken ad yezweǧ yid-m wergaz-agi, ilaq-as ad iheggi. Lukan i ihegga, tili ur m-d-iqqar ttmettaten medden, ur m-d-iqqar yella lkuvid, ur m-d-iqqar acemma. Ma yenna-yam ttmettaten medden, nna-s ihi bye bye, eǧǧ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ lḥasanat-inu, i wakken ad qableɣ Sidi Ṛebbi, ur ttmettateɣ ara di leḥram. Ḥasun ma llan nekk lecɣal-agi qqareɣ-awen-t-id, ulac leḥlal d leḥram ar ɣur-i. Ok? Nekk ayagi ur ttamneɣ ara yes, ḥlal u ḥram. Myeḥmalen sin, xedmen lebɣi-nsen, ccah yehwa-yasen. Stop. Teḥbes din. Ulac tin ara yeffɣen d urgaz, ad s-tefk iman-is umbeɛd ad t-tpiyiji wakken ad yezweǧ yid-s. Ulac argaz ara yeffɣen d tmeṭṭut, ad tt-ijeggeḥ, umbeɛd ad iruḥ ad ihedder fell-as, ad s-yini ur teṣfa ara. Amek akkagi ur teṣfa ara? Lukan ur k-tḥemmel ara, ur ttaǧǧa ara iman-is. Di tayri ulac, nniɣ-d mi ara heddren ulawen, mi ara ttmeslayen ulawen, ur ilaq ara ad d-tkecmem tasertit, ur ilaq ara ad d-tkecmem acemma di tlemmast. Wid yebɣan leḥlal d leḥram, tili xemmen i wayagi-nni uqbel ad kecmen s annar. Ok, uqbel ad srewten. Ihi tameṭṭut-agi, ad am-iniɣ, mačči d lkuvid i d ssebba, mačči d lkuruna neɣ ttmettaten medden. Argaz-agi ur ihegga ara, il n'est pas prêt. Lukan yesɛi axxam, yesɛi lxedma, yesɛi idrimen, tili ad am-d-yini, mel-iyi-d axxam-nwen, ad d-aseɣ ad kem-id-xeḍbeɣ. Donc, am akken i d-nniɣ nekkini, l'hésitation-agi-nni, neɣ anda imdanen ttuɣalen deg wawal-nsen, d acu i d ssebba? Ssebba ttagaden, xaṭer ur heggan ara. Tis snat, ur sɛin ara confiance deg iman-nsen nutni, mačči di tmeṭṭut-nni i bɣan ad aɣen. Tis tlata, mazal ur sɛin ara ttawil, ur walan ara belli zemren ad xedmen axxam. Amnet-iyi, ticki i ihegga urgaz, neɣ ticki i yebɣa tameṭṭut-nni, wellah ad yeḍru d acu ara yeḍrun. Ad tt-yawi, xas ur yesɛi ara anda ara tt-yerr. Mais tant qu'il n'est pas prêt deg uqerruy-is, c'est pas la peine ad tuɣaleḍ ad t-harceliḍ neɣ ad as-teqqareḍ aɣ-iyi, aɣ-iyi. Lukan i s-yehwi ad kem-yaɣ, mačči d kemm ad s-yessutren. Ok? Ha-tt-an. Wagi d aseqsi wis sin. Tis tlata, d yiwet tmeṭṭut yemmut urgaz-is, ça fait 4 mois yagi, 4 wagguren ayagi mi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Tenna-d belli argaz-is yessen Rebbi, iḥemmel Rebbi, yeɛbed Rebbi, yettẓalla, ass kamel di lǧameɛ, yettseddiq, ulac ayen ur ixeddem ara. D acu i tt-iqehren tmeṭṭut-agi, d acu tt-yerḥan, d acu i tt-iqerḥen? Argaz-is yemmut deg rebbi-s. Tenna-k, yeẓẓul, ifuk taẓallit-is, nekcem s usu, nexdem ccɣel-nneɣ, yemmut. En pleine action. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Tenna-k ugadeɣ ad iruḥ ar tmes, ugadeɣ ad yili ur yeṣfa ara, ugadeɣ akka, ugadeɣ akka. Ad m-iniɣ, cwi aql-ikem ça va, ur d-nnin ara d kemm i t-inɣan. Am akken i d-qqaren i wiyaḍ, i tiyaḍ. Argaz-agi yemmut deg Rebbi-m, yemmut gar ifassen-im, d Rebbi i s-iketben ad t-yerḥem Rebbi ad yemmet akka. D Rebbi i s-yuran ad yemmet deg Rebbi-m. Yeẓẓul, ifuk taẓallit-is, ikcem ar texxamt, mačči deg ukabar i yemmut yaxi. Mačči di leḥram i yemmut. Mačči gar iberdan i t-ufan medden ɛeryan. Yemmut di texxamt-is. Am arezg-is. Wagi am arezg-is. Yemmut gar ifassen-im, yemmut deg Rebbi-m. Mačči d lmeɛṣiya, nekk mačči d ccix n lǧameɛ. Bṣaḥ, nekk ad d-qqareɣ am arezg-is. Il est heureux, yemmut yefṛeḥ. Ur ẓriɣ ara acuɣer i nettwali assaɣen izfiyen d leḥram. Nettwali-ten d lɛib. Nettwali-ten amzun akken d lɛar, amzun akken d ayen n diri. D ayen yelhan i yexdem, yemmut ar tmeṭṭut-is. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, taẓallit-is ifuk-itt, yefka-yas lḥeqq i Rebbi, qqaren cwiṭ i terwiḥt, cwiṭ i telwiḥt. Cwiṭ-nni n telwiḥt yefka-t, umbeɛd yelha-d d terwiḥt-is, iṣubb-d Ɛezrayen imir, ad t-yerḥem Rebbi, ur ttlummu iman-im, ur s-qqar d kemm i d ssebba, ur s-qqar yemmut, yumes. Amek i s-qqaren tura? Ur ẓriɣ amek ad tt-id-sfehmeɣ s teqbaylit, nekkini taqbaylit-iw cwiṭ kan. Donc, argaz-agi-nni, ḥusn lxatima, mačči d si lxatima. Ulayɣer ad tesserfuḍ iman-im ɣef lecɣal-agi, ulayɣer ad tennuɣniḍ, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut, dayen, dɛu-yas s ṛṛeḥma, ttseddiq fell-as, meɛna ur ttlumm ara iman-im. Tenna-d kul mi ara d-kkreɣ, neɣ kul mi ara ṭṭseɣ, ad d-dduqseɣ, ad d-mmektiɣ liḥala-nni deg i yemmut. Au contraire, normalement ad tferḥeḍ. Yemmut gar ifassen-im. Ur t-id-ufin ara medden di ttberna, wwin-am-t-id s axxam. Mačči ar tayeḍ i yella. Ɣur-m, kemmini, tameṭṭut-is. Wagi, asmi ara temmtem yakk, asmi ara nemmet akk, ad temlilem kemm yid-s di lǧennet. D afraḥ ara tferḥeḍ, ur ilaq ara ad m-yuɣal d lehlak, ad m-iniɣ ruḥ ar psychologue. D netta i izemren ad kem-iɛiwen i wakken ad d-teffɣeḍ si lecɣal-agi neɣ si liḥala-agi, ilmend imi mačči d ayen i isehlen. Ok, tanemmirt. Ha-ten-i dihi si sin isteqsiyen, nuɣal-d ɣer tlata yisteqsiyen. Tanemmirt-nwen ihi, aql-i fkiɣ-awen-d tiririt n yisteqsiyen. Tanemmirt i widak i yi-ixedmen taflest neɣ la confiance, ttceggiɛen-iyi-d isteqsiyen ad asen-d-fkeɣ tiririt neɣ ttceggiɛen-iyi-d iznan akken ad ten-ɛiwneɣ. Ad wen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Iṣreɛ-iyi yiṭij, ha-t-a tettwalim. C'est pour ça i d-rewleɣ ar dagini. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad kecmeɣ s aman, ad ken-awiɣ yid-i. Ad teddum. Tilifun-agi ur ikeččem ara s aman, ugadeɣ ad yerẓ. Axaṭer ma yerẓ-iyi terwi. Donc, voilà, ha-t-an ihi d acu i yellan. Ttḥadaret iman-nwen, s leɛqel, s leɛqel ara tebnum ddunit-nwen. Wid i d-yeqqaren ma maɛlic ad nexdem assaɣen isfiyen s le masque, yewwet-iken Rebbi. Je ne sais pas si c'est des questions bêtes. Tebɣam ad d-tawim yis-i lweqt, neɣ d ṣṣeḥ d nniya, s nniya-nwen i d-teqqarem annect-agi ur teẓrim ara. Ma txedmem lmask, iwumi ara txedmeḍ lmask? Aql-ik kečč d tmeṭṭut-ik deg uxxam. Nniɣ-awen-d lkuruna ikeččem partout. Ihi, win yebɣan tameṭṭut-is ad tt-yewɛu, tin yebɣan argaz-is ad t-tewɛu. Lkuruna berra i yettili, mačči daxel n uxxam. Ok? Allez, wi yebɣan ad yessuden tameṭṭut-is, yessuden-itt, ulac lkuruna. Allez, bye bye.